fyrsta sunnudegi aðventunnar ég ek til kaupmannsins í einum rykk. Því þó að fjárhirslurnar gerist grunnar ég geri vel við mig í mat og drykk. Ég kaupi sætabrauð og súkkulaði, súpur og ávexti og kjöt og smér. Klifjaður gósi burt ég held með hraði og hleði skottið allskins gúmelaði. Þá mega jólin koma fyrir mér. Á öðrum sunnudegi aðventunnar allhliða hreinsunar starf á sér stað. Þá söng perlur ég söng laginn sem kunnar og síðan læt ég renn í fun heitt bað. Þá allar spjarinnar ég af mér reyti og öllum deginum við þvotta ver. Ég skrúpa tærnar skekk og lupa bleiti, ég skef úr eyrum svonað mestu leiti. Þá mega jólin koma fyrir mér. Á þriðja sunnudegi aðventunnar andlegur hliðinni ég geri skil. En til að virka skulu visku brunnar sko vera rakir eða þar um bil. Það stoðar lít að sitja einn með ekka örlögum heimsins velta fyrir sér. En ég verð heimsins mesta mannvits brekka á meðan ég fæ bara nóg að drekka. Þá mega jólin koma fyrir mér. Á fjórða sunnudegi aðventunnar ég æðum húsið til að gera fínt. En skreytingarnar eru ansi þunnar því áran skrautið virðist mest allt tínt. Ég skvetti sápu vatn á gólf og glugga og gref upp nokkuð heillegt sængur ver. Við bústnum rykmaurum ég leina stugga og rið svo þvottinum í næsta skugga. Þá mega jólin koma fyrir mér. Loks þegar aðfanganna dagað drífur ég dreg fram spariföt og flippa hnapp. Svo þegar skyrtu kræin stendur stífur ég star í speilin og gef mér klapp. Því jólin eru tími til að þakka og taka ofan fyrir þeim sem ber. Á meðan ég hef matar ögna smakka og meðan ég færi savaxin pakka, þá mega jólin koma fyrir.